Rơkâo kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta, đơđa dŏ gah rơngiao, ƀing ta mŭt rai pơ anih kơkuh pơpŭ. Ƀing ta prăp pơmet anih dŏ ƀing ta hiam. Ƀơi mông anai ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Blung hlâo, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, jing Yang prŏng hloh kơ abih bang, lăp abih bang mơnuih pơpŭ, lăp abih bang mơnuih bơni. Ñu hmâo dŏ hrŏm hơbĭt tăt gai wai lăng ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng anai pơklŏn rơgao truh kơ mơguah anai. Ƀing ta nao ƀơi anăp Ñu amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, wơ̆t tơdang ñu ƀu truh tơl ôh. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai pô pơtô jao, Ama Hơkli An, hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu, rai pơgop hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng tơlơi jơnum mơguah anai. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djă bruă amăng kual, amăng plơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing tha hrăl đah kơmơi, đah kơi. Ƀing djă bruă git gai, hlăk ai, hlăk krah čơđai. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta. Ƀơi mơguah anai, jing hrơi ƀing ta hơdơr kơ hrơi tha hrăl phrâo hiam. Ƀiă anai kơnh ƀing ta hmâo tơlơi jơnum kơ tơ̆ng krah ƀing tha hrăl ƀing ta. Ƀơi mông anai ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng tơlơi adoh. Ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt, ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh mrô 14, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt abih bang ƀing ta. Ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh mrô 14. Ƀing ta adoh črăn 1, črăn 2, črăn 3 ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Khua Yang Ơi Adai. ană Ơi Adai, Ama Klian, pioh mơ̆ng iâu laĭ mơ̆ng. Hrơi Krist rai dơ̆ng, či hmâo tơlơi ur glông, rai mă gŭ glai, hlak anŭn ngăt kâo mơak. Kâo či kơkuh, kơkuh kâo hăng tơlơi luă gŭ. Laih anŭn kâo pơhaih, Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ngăt kâo tŭ tơlơi, Ih Ơi Adai mơ̆ng kâo. Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăt kâo tŭ tơlơi, Ih Ơi Adai mơ̆ng kâo. Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Kiăng tơlơi pơklă hĭ tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀơi mông anai ƀing ta răk hrŏm hơbĭt phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai. Laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, drơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai pioh mơ̆ng iâu laĭ pŏk mơ̆ng jơnum. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơgop hơbĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, Ơi Adai. Yua kơ Ih Ama kơ rĭm čô gơmơi. Ih khăp kơ rĭm čô gơmơi. Ih pơrơđah tơlơi Ih khăp kơ rĭm čô gơmơi, Ih brơi Ană Ih trŭn pơ lŏn tơnah anai Ama. Tŭ tơlơi tơnap tap, tơl mă tŭ tơlơi djai ƀơi kơyâo bơrkal yua kơ rĭm čô gơmơi. Hơdip glaĭ, đĭ glaĭ pơ adai adih, iâu laĭ djru kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi bŏ hăng tơlơi mơak mơai biă mă, gơmơi hmâo sa čô Ama bŏ hăng tơlơi khăp. Mông anai Ama, gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng kơkuh pơpŭ, adoh bơni hơơč anăn rơgoh hiam Ih. Rơkâo Ih tăt gai abih bang pran jua ană bă Ih wơ̆t kâo anai. Kiăng gơmơi nao pơ anăp Ih hăng pran jua sĭt. Rơkâo Ama djru pô tăt dră, kiăng dưm ñu hmâo dưm dă amăng hră, kiăng rŏk tui, čơdơ̆ng mơ̆ng mrô sa truh abih hăng tơlơi djơ̆ ngă mơak Ih Ama. Pran jua rĭm čô gơmơi nao pơ anăp Ih rơkâo mơ̆n hăng ană bă Ih. Hmâo prăk met laih tơlơi adoh bơni hơơč Ih. Kiăng ñu adoh hăng abih pran jua ư-ang anăn Ih Ama. Rơkâo mă bruă pran jua rĭm čô gơmơi nao pơ anăp Ih anai. Pơgaih gơ̆ng pran jua gơmơi. Kiăng gơmơi nao pơ anăp Ih hăng tơlơi pơdưh, tơlơi mơak mơai. Kiăng hmư̆ asăp Ih, mă bruă Ih rơkâo mơ̆n Ama. Ăt gơmơi thâo mơ̆n ayăt ngă lu mơneč hơdră. Kiăng kơ gơmơi Ama rơgah rơgêñ, lu tơlơi bui kui, dŏ čeng ƀlơ̆ng gah rơngiao. Rơkâo Ih mơ̆n Ama. Pơklă glaĭ tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi nao pơ anăp Ih hăng tơlơi kơñăm djơ̆, kơnơ̆ng kơkuh pơpŭ Ih yơh. Rơkâo Ih rơkơi mơ̆n, djru kơ rĭm čô gơmơi Ama. Pran jua rĭm čô gơmơi anai kiăng nao pơ anăp Ih hăng pran jua luă gŭ huĭ pŭ Ih. Rơkâo tuh mơyun hiam amăng mông mơnit mơjơnum anai, kiăng đĭ ai, kiăng hmâo tơlơi mơak mơai amăng pran jua nao pơ anăp Ih. Kơnơ̆ng pơyơr jao abih bang hơdră gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ amăng Ih. Rơkâo Ih Ama gum grŏp gơmơi amăng tơlơi khăp pap Ih tơl abih mông hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta dŏ be̱r. Mông anai ƀing ta prăp rơmet tơ̆ng krah tơpul tơlơi adoh, kiăng adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Anŭn jing tơpul ƀing čơđai anet. Amăng tơlơi adoh gơñu jing amăng hră Triu Anet. Mrô 45. Akŏ ñu, Yêsu jing gơyut kâo. Kiăng kơ tơpul čơđai anet adoh, čơđai prŏng dơ̆ng pơyơr đĭ tơlơi adoh, ƀing ta prăp met kơn. Amăng tơlơi adoh Khua Yang Yêsu jing gưt gơ̆ hăng kâo hăng abih bang rĭm čô ƀing ta ƀu hmâo hlơi pơkŏn ôh gah rơngiao kơ Khua Yang Yêsu. Tơpul tơlơi adoh rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng ƀơi mông anai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Giŏng kơ tơpul čơđai prŏng adoh, ƀing ta đŏk plih nao rai mrô 24. Bơni kơ tơpul adoh hmâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta tŏ tui ƀing ta đŏk plih nao rai amăng hră tơlơi adoh ƀing ta, ƀing ta lŏk gah klon mrô 24. Rơkâo ƀing ta lŏk amăng hră tơlơi adoh mrô 24. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta đŏk sa jơlan. Akŏ ñu tơlơi pơklaih Yêsu pha brơi. Tui anŭn yua kơ mơ̆ng tơlơi đaŏ, Ơi Adai hmâo yap ta jing tơpă hiam, ƀing ta dưi pơgop glaĭ hăng Ơi Adai yua mơ̆ng Khua Yang ta Yêsu Krist. Ƀu djơ̆ hơdôm anŭn đôč ôh, samơ̆ ƀing ta ăt hơ̆k mơak amăng tơlơi tơnap tap mơ̆n, yua kơ ta thâo tơlơi tơnap tap pơjing kơ tơlơi thâo gir. Yua kơ tơlơi dŏ čang rơmang anai ƀu ngă kơ ta mơtah hơtai ôh. Yua kơ tơlơi khăp Ơi Adai hmâo tuh bă blai amăng pran jua ƀing ta mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam, jing Pô Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ta. Yua kơ hơi đôč hmâo mơnuih kiăng djai pơala kơ mơnuih tơpă, năng ai dưi hmâo ƀiă mơ̆n mơnuih khĭn djai kơ sa čô mơnuih hiam. Yua kơ Ơi Adai hmâo yap ƀing ta tơpă hiam laih amăng drah Ñu, tui anŭn, laih anŭn hloh kơ anŭn dơ̆ng yơh amăng Ñu ƀing ta dưi klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Ƀu djơ̆ hơdôm anŭn đôč ôh, samơ̆ ƀing ta ăt mơak amăng Ơi Adai yua kơ Yêsu Krist Khua Yang ta, Pô hmâo pơgop glaĭ ta hăng Ơi Adai. Tui anŭn kar hăng mơ̆ng ha sa tơlơi soh, tơlơi kơhmal djơ̆ kơ abih bang mơnuih. Yua kơ kar hăng mơ̆ng tơlơi sa čô mơnuih ƀu gưt hiăp, abih bang mơnuih pơkŏn jing hĭ mơnuih soh, ăt kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng tơlơi sa čô mơnuih thâo gưt hiăp, abih bang mơnuih pơkŏn dưi jing tơpă hiam. Amăng hră Rôm črăn 5, lan 1 truh 12, lan 18, lan 19, črăn 8, lan 1. Ƀơi mông anai ƀing ta hrŏm hơbĭt sa ai hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai, amăng tơpul ƀing hlăk ai hlăk krah. Amăng tơlơi adoh mrô 98. Akŏ ñu Ih kiăng hơdip kơ Yêsu. Kiăng ƀing hlăk ai adoh ƀing ta Prăp met tơlơi iâu laĭ pơala, hlơi pô ka hmâo čih mơit đơi ôh kơ tơlơi hră kiăng iâu laĭ djru brơi ƀing ta prăp met. Mông anai jing mông ƀing ta iâu laĭ pơala. Ƀing ta iâu laĭ pơala mơguah anai jing ƀing ta iâu laĭ abih bang kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta, ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt abih bang. Mơguah anai ñu hmâo lu ƀing ayŏng amai adơi ƀing ta ñu čih mơit đĭ hră, kiăng kơ iâu laĭ djru brơi. Hmâo tơjuh pŏk hră, ƀing ta hơdơr pioh mông iâu laĭ. Kâo pơđŏk brơi kơ ƀing ta, ƀing ta hmư̆ hrŏm hơbĭt, ƀing ta pioh mông iâu laĭ brơi. Mrô sa, rơkâo ƀing ta iâu laĭ kơ ơi Thul ñu hmâo tơlơi ruă, ruă pơtŭk, ơi Thul plei Breng Sa. Mrô dua iâu laĭ brơi kơ Kinh hăng Hơlăk, năng ai ñu lĕ plei Breng Sa ta mơ̆n. Ñu hmâo pơdơ̆ng pơjing sang anŏ, ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi juăt Ơi Adai, ƀing ta iâu laĭ brơi kơ sang anŏ gơñu. Mrô klâo, iâu laĭ brơi kơ neh Biuĭ, plei Breng Klâo, hmâo tơlơi ruă đih pơ sang pơgang Hoàng Anh Gia Lai. Mrô pă, ƀing ta iâu laĭ kơ Yă Kring, ñu hmâo, ñu či nao phỏng vấn dơ̆ng, ai ñu nao ƀu thâo, čang ƀing ta ăt djru iâu laĭ brơi ñu. Ană bă ñu mơ̆ng čar tač rơngiao kiăng kơ iâu mơthưr gơñu, hrup lĕ či nao pơ adih, ñu či nao phỏng vấn, pơ anăp anai čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Mrô rơma, ƀing ta iâu laĭ kơ sang anŏ plei Breng Klâo, anŭn jing Mlañ, bơnai ñu Yuan, anăn ñu Nguyễn Thị Hằng, ñu hmâo tơlơi mă tŭ, tơlơi iâu laĭ. Tơm brơi, ding kơna Ơi Adai pioh mông iâu laĭ brơi ñu, čang ƀing ta djru iâu laĭ pơmĭn kiăng ñu dŏ kơjăp mơ̆ng Ơi Adai. Mrô năm ƀing ta iâu laĭ kơ ơi Luyên, ñu pơđah đĭ, ñu či wơ̆t glaĭ pơ Đà Nẵng dơ̆ng kiăng kơ khám glaĭ amăng tơlơi ruă ñu. Mrô tơjuh ƀing ta iâu laĭ brơi kơ Ama Luân, ñu hmâo pơđah đĭ, anŭn jing ñu ruă lê ñu, blơi pơgang ƀu thâo suaih ôh. Ƀing ta hơdơr pioh mông iâu laĭ brơi. Ñu hmâo tơjuh pŏk hră, năng ai ñu lu, ƀing ta đơđa kơnăl pô anai, đơđa kơnăl pô adih. Ding kơna Ơi Adai, ƀing ta ăt hơdơr iâu laĭ brơi ding kơna Ơi Adai Ama Kli An mơ̆n. Ñu či nao phỏng vấn, năng ai ñu pơ ngày 25 tháng 12, ƀing ta ăt pioh mông iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai mơ̆n. Ƀing ta iâu laĭ kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta. Ta rĭm wơ̆t ta iâu laĭ, ding kơna Ơi Adai dŏ amăng sang Ơi Adai klôm, ta thâo laih, gah miền Bắc, miền Nam adih. Laih ƀing ta iâu laĭ kơ ƀing tơpul pơala, tơ̆ng krah kwar Gia Lai ƀing ta. Ƀing ta iâu laĭ kơ ƀing djă bruă, ding kơna Ơi Adai amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ding kơna Ơi Adai ơi Misen, ding kơna Ơi Adai Ama Kli An, ding kơna Ơi Adai Ama Daniel, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi pran kơtang, tơlơi suaih pral, tơlơi rơgơi kơhnâo kơ ñu. Ƀing ta iâu laĭ mơ̆n kơ ƀing pô pơtô pơyơr, ñu hmâo klâo čô, ơi Tuñ, ơi Lina, ơi Bưk, ding kơna ơi Lưk ăt dŏ hmâo tơlơi ruă duăm đih ƀơi sang ñu, ƀing ta ăt pioh mông iâu laĭ brơi. Ƀing ta iâu laĭ kơ ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng 12 čô. Iâu laĭ kơ ƀing git gai bruă, ƀing hlăk ai, hlăk krah čơđai, ƀing tha hrăl đah kơmơi đah rơkơi. Ƀing ta iâu laĭ kơ ƀing wai se, ƀing wai gơnam amăng sang Ơi Adai ƀing ta, wai sang Ơi Adai ƀing ta. Djru iâu laĭ brơi kơ ñu mơ̆n, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu. Ƀing ta iâu laĭ hơdơr kơ hrơi jơnum, jơnum tha hrăl hrơi anai, tơ̆ng kah anih plei Breng, anih plei Jut, anih plei Blang, amăng tơlơi jơnum hrơi anai. Ăt ƀing ta hơdơr mơ̆n iâu laĭ kơ lơ 17, blan 11, anŭn jing tơlơi jơnum prŏng. Tơ̆ng krah ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing tha sang yang, hmâo tơlơi jơnum prŏng pơ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Ƀing ta iâu laĭ. Laih ta hơdơr iâu laĭ kơ lơ 22, blan 12, anŭn jing iâu laĭ kơ tơlơi pơhaih, tơlơi phrâo hiam. tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀâo ia der ƀing ta amăng tơlơi jơnum hrơi anŭn. Ƀing ta lu tơlơi ƀing ta, ai ñu hơdră ñu hlô guah anai. Ƀing ta iâu laĭ tui hăng Yang Bơngăt Hiam ñu git gai ƀing ta mơ̆ng anai mơ̆n, lĕ pô hmâo pô hlơi ƀu hmâo hmâo pơđah đĭ, čih hră đĭ thâo, hlơi pô kiăng ră đĭ thâo, tơlơi hơget thâo, ƀơi mông anai ta pioh biă mông. Ƀơi mông anai, rĭm čô ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai, ƀing ta pioh mông iâu laĭ, abih bang ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng. adoh, tơlơi pơtô boh hiăp Ih. Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ta pôl git gai amăng bruă ta hrăl amăng plơi, anih plơi Jut, anih plơi Blang, anih plơi Breng ƀing gơmơi. Ding kơna Ih ơi Misen, anih plơi Jut, ding kơna Ih ama Daniel, pha pơhiăp Ih, ding kơna Ih ama Kli An, pha pơhiăp anih plơi Blang. Laih djru dŏ hơbĭt mơ̆n kơ tơlơi jơnum prŏng, ding kơna Ih, hrŏm hơbĭt bang ƀing tha sang yang, rai hrăm boh hiăp Ih, jơnum đĭ ai, tơ̆ng krah ƀing djă bruă Ih, kuar yơh lĕ gơmơi, amăng sang Ơi Adai prŏng plơi Breng ƀing gơmơi, lơ 17, dŏ hơbĭt abih bang hơdră kơ tơlơi git gai, amăng tơlơi jơnum anŭn, tơlơi adoh, tơlơi pơtô, laih abih bang tơlơi jak jum, tơlơi seng să tơnă bai, abih bang hơdră Ih dŏ hrŏm hơbĭt, hăng wai lăng pơgang djru. Lơ 22, blan 12, gơmơi či ră ruai pơhaih tơlơi phrâo hiam kơ abih bang ƀing lu ƀing ataih mơ̆ng Ih, hơdip ƀu mơñum, hơdip ƀu nao jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih ôh. Čang rơmang Ih pô hơdơr, ơ Khua Yang, plơi pla gơmơi dŏ ataih mơ̆ng Ih, gơmơi čang rơmang Ih phrâo hăng mă bruă pran jua ƀing gơñu. Laih hơdơr mơ̆n, ơ Khua Yang ơi, ƀing djru đaŏ ƀing gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing tha, truh kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah čơđai. Kiăng mơ̆n abih bang ƀing djru đaŏ gơmơi hmâo pran jua tong ten, hmâo pran jua dŏ jĕ jăm Ih, rai jơnum djơ̆ mông, laih anŭn abih bang hơdră amăng tơlơi jơnum anăm kơƀah ôh. Laih djru kơ abih bang đơđa ƀing dŏ amăng tơlơi ruă nuă ruă duăm, ƀu truh tơl ôh rai jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih, tơpă năng dŏ ƀơi sang, hrŏm hơbĭt jơnum kơkuh pơpŭ amăng sang Ơi Adai mơ̆n, čang rơmang Ih djru hăng čuă ngui dŏ hrŏm hơbĭt. Rơkâo Ih Ama dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih. Ƀơi mơguah anai, tơpă năng ñu ƀu tum ƀu djŏp ôh, rơkâo Ih pô Ama hăng pơtum djŏp brơi. Pơyơr jao đĭ kơ Ih abih bang tơlơi gơmơi iâu laĭ. Laĭ bơni hơơč Ih mông anai, hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ be̱r. Mông anai jing ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi pơyơr, mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta hơdơr bơni kơ Ơi Adai, blan anai jing bơyan ƀing ta pĕ boh rŏh, bơyan ƀing ta puă pơdai, ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, pha brơi kơ ƀing ta rơbeh rơbai djŏp tum abih bang mơnơ̆ng Ơi Adai pha brơi. Tui anŭn yơh mông anai, rơkâo kơ pă čô tha sang yang mă gơnam pơyơr. Rơkâo kơ Ơi Thuyên, Ama Ngọc, Ama Juyên, Amĭ Đan, ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Giŏng anŭn rơkâo kơ Ơi Môthê pioh mơ̆ng iâu laĭ kơ ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 132, ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2. Mrô 132. ơi Môthê pioh mơ̆ng iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ta pơgop pĭt pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Ama, gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih. Ama, tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi thŭn 2023 anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Hmâo dŏ pĭt gơmơi sa mlam đih pĭt tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi tơlơi suaih pral, tơlơi rơnŭk rơnua. Dưi dŏ ƀơi plă rơkơi hiam klă, kiăng kơkuh kơ Ih, ơ Ama. Gơmơi bơni kơ Ih, lu hơdră yom Ih hmâo dŏ pĭt ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, wơ̆t tơdah gơmơi găn tơlơi gleh glan, tơlơi pơai mơak, tơlơi tơnap tap truh gơmơi, samơ̆ ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ih, gơmơi ƀu dưi hmâo ôh. Ơ Ama, ƀơi mơguah anai, kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp Ih, pơala kơ sang Ơi Adai Ih, pơyơr đĭ gơnam ană bă Ih hmâo pioh laih ƀơi kơdŭng anai. Ơ Ama, ƀuh glaĭ gơnam ƀơi lŏn tơnah, mơnơ̆ng Ih hrih mơjing, mơnơ̆ng Ih pha brơi angin sŏ pran, mơnơ̆ng Ih pha brơi hơjan lê̆ rah, mơnơ̆ng Ih pha brơi gơmơi lu hơdră yom amăng tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi dŏ lŏn tơnah anai. Ƀơi mơguah anai, Ih pha brơi gơmơi jơlan rơbat ñu hiam dưi rai truh ƀơi sang yang Ih. Kiăng pơyơr đĭ kơ Ih amăng pran jua bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Pơyơr đĭ hơget gơmơi dưi hmâo, Ih dưi pha gơmơi amăng blan 11 anai, ơ Khua Yang. Djơ̆ kơ bơyan gơmơi pĕ boh, puă mơdai, dưi ba rai ƀơi sang yang Ih. Ơ Ama, ƀơi mơguah anai, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam ană bă Ih pioh laih ƀơi kơdŭng anŭn. Ơ Khua Yang, đơđa pơyơr sa črăn amăng 10. Đơđa pơyơr tui hăng pran jua ñu hmâo, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak. Anŭn mơ̆ng gơnam prăk kăk Ih hmâo pha brơi kơ ñu hiam drơi jăn, pha brơi kơ ñu dưi wih wăng mă bruă. Ơ Khua Yang, đơđa ană nai kai, đơđa arăng čang gơ̆p, đơđa lu hơdră Ih pô pha brơi tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi. Mơnơ̆ng anŭn, ơ Khua Yang, ñu thâo mơnơ̆ng Ih hrih mơjing, mơnơ̆ng Ih pha brơi kơ ñu tui yua. Ƀơi guah anai ñu ba rai ƀơi sang yang Ih. Ơ Ama, djơ̆ bơyan anai dơ̆ng mơ̆n, đơđa ană bă Ih hmâo braih pơdai, ñu ba rai ƀơi sang yang nao pioh laih ƀơi anih gơmơi pioh pơdai. Ơ Khua Yang, đa sa ƀâo, đa dua ƀâo, đa ka tŭ mơnum ôh, yua kơ bruă mă gơmơi ka dưi pơgiŏng ôh amăng blan anai. Čang rơmang Ih djru gơmơi rĭm čô dơ̆ng, yua boh hiăp Ih laĭ laih. Kiăng ƀing gơmơi thâo pơyơr rai dram gơnam amăng adai. Yua pơ anŭn ƀu hmâo bring ƀơ̆ng mua reh ôh. Kiăng ƀing gơmơi thâo pơkom mơnơ̆ng anŭn pioh brơi tơlơi hơdip gơmơi čang rơmang dêh čar pơtao Israel adai. Ƀơi mông anai ơ Khua Yang, kiăng mơ̆n mơ̆ng gơnam anai, kiăng đơ ƀing tha sang yang thâo yua bruă gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng. Ơ Ama, gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi bơni kơ Ih ƀơi mông anai. Gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ră anai dŏ hmâo sa tơlơi adoh kiăng bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng tơpul tơlơi adoh tha ƀing tha hrăl, ƀing tha ƀing hrăl. Tơlơi adoh mrô 155. Akŏ ñu kâo thâo sĭt nik. tơlơi kâo ruai, anai tơlơi kâo adoh. Bơni Khua Yang jing Pô pơklaih ƀing ta mơ̆ng ưm tơl mlam. Ƀơi klăm guah anai ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai. Jing sa tơlơi yôm ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing ta prăp met pran jua ƀing ta, tơlơi pơmĭn ƀing ta kiăng kơ tŭ jum boh hiăp Ơi Adai ƀơi mơguah anai. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai đĭ rai pơ kơnưl pơpha boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta pŭ boh hiăp Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang, rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta lăng pơ anăp, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt amăng hră Philip, črăn 4, jơlan 10 truh jơlan 13. Rơkâo ƀing ta čơdơ̆ng đŏk. Ră anai kâo mơak biă mă amăng Khua Yang, yua kơ hnal tuč ƀing gih čơdơ̆ng hiơ̆k bơngơ̆t kơ kâo dơ̆ng. Sĭt yơh ƀing gih ăt dŏ hiơ̆k bơngơ̆t kơ kâo. Samơ̆ ƀing gih ƀu hmâo mông găl kiăng pơrơđah ôh. Kâo laĭ tui anŭn ƀu djơ̆ yua kơ kâo kơƀah ôh. Yua kơ kâo hmâo hrăm laih hơdip hrăp pran jua hăng hơget mơnơ̆ng kâo hmâo. Kâo thâo hiư̆m jing tơlơi kơƀah, hiư̆m jing tơlơi rơbeh blai. Amăng djŏp anih, amăng abih bang tơlơi truh, kâo hmâo hrăm hơdră jơlan kiăng kơ hơdip. Thâodah trơi, ƀôdah rơpa, thâodah rơbeh, ƀôdah kơƀah. Kâo dưi ngă abih bang yua mơ̆ng Pô pha brơi tơlơi dưi kơtang kơ kâo. Rơkâo ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn ƀing ta amăng jơlan 11. Kâo laĭ tui anŭn ƀu djơ̆ yua kơ kâo kơƀah ôh. Yua kơ kâo hmâo hrăm laih hơdip hrăp pran jua hăng hơget mơnơ̆ng kâo hmâo. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơgop kơ kâo amăng tơlơi laĭ. Pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih Ơi Adai. Ih hmâo dŏ hrŏm mông mơnit gơmơi mŭt, čơdơ̆ng mŭt truh mông anai. Ƀuh glaĭ Ama, djơ̆ mông gơmơi či hmư̆ asăp Ih, rơkâo Ih yua bah čơlah kâo anai. Kiăng tă tăn kâo pô hăng ană bă Ih. Kiăng thâo krăn tơlơi hơget Ih pơđar gơmơi kiăng ngă tui Ama. Mông anai pơgaih abih bang tơlơi hơget dŏ gun gan amăng pran jua kâo rĭm čô gơmơi. Kiăng mơnao pơ anăp Ih, đing tơngia hmư̆ asăp Ih mă tŭ. Kâo pơyơr jao mông anai kơ Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai tơbet. Amăng sa čô laĭ kơ sa čô pơkŏn ñu laĭ tui anai. Ñu laĭ kâo lăng ih laĭ anŭn, hrup kơ ñu laĭ nhiệt kế Yuan, Yuan đo nhiệt anŭn. Ñu laĭ hrup anŭn đôč. Anŭn yơh tơlơi sa čô laĭ kơ sa čô pơkŏn. Tui anŭn. Tơlơi laĭ anŭn kiăng laĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ anŭn kiăng laĭ nao tơlơi hơdip amăng pô anŭn rĭm hrơi. Tơlơi pơplih amuñ mơtam yơh, kiăng laĭ tui anŭn. Ñu pơplih hiư̆m pă? Tơdah hmâo amăng sang anŏ hmâo tơlơi truh lĕ, ƀu mơak ôh, ƀô̆ amăng tơlơi hơdip ñu lĕ jŏk brŏk lu tơlơi tah tai. Tui anŭn. Kiăng laĭ tui anŭn. Anŭn yơh, tơlơi mă jum dar ngă brơi ñu pơplih tơlơi hơdip ñu mơtam yơh. Tui anŭn. Lu tơlơi jŏk brŏk, lu tơlơi hiăp ƀu hiam ôh. Tui anŭn yơh, anŭn sa čô laĭ kơ ñu hrup kơ tơlơi arăng čăk đo amăng drơi jăn tơlơi nhiệt độ anŭn đôč ñu laĭ anŭn. Mơnơ̆ng pơkŏn ngă brơi ñu tơlơi đĭ trŭn djŏp mơta. Tơlơi hơdip anŭn. Anŭn yơh tơlơi kiăng laĭ nao tơlơi hơdip ñu ƀu hmâo tơlơi hiư̆m pă pơhrăp ôh amăng tơlơi ñu hơdip rĭm hrơi anŭn. Tui anŭn. Anŭn yơh amăng anai, mơguah anai kâo kiăng pơhrăm brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng hră Ơi Adai čih ñu laĭ hơdip hrăp pran jua. Tui anŭn. Anŭn kiăng laĭ hiư̆m pă, ta či rơbat nao. Tơdang hmâo klâo mơta ƀing ta či rơbat nao. Hơdip, hrăp, pran jua. Ƀu djơ̆ hrup ơng tơlơi laĭ hrup nhật ký đo độ amăng drơi jăn ƀing ta anŭn ôh, samơ̆ ta hrăp hiư̆m pă, tơdang. Hrăp hiư̆m pă. Mrô sa ƀing ta nao găn. Jơlan 11 čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng anai kiăng laĭ hơdip hrăp pran jua, kiăng laĭ hiư̆m pă, kiăng laĭ hơget ôh. Tơdang. Kâo hmư̆ tơlơi ƀing ta iâu laĭ sa čô Yuan đaŏ ih. Tơdang. Dah ñu rai pơ anai lĕ kiăng mơ̆n tơlơi thâo anŭn. Akŏ ƀing ta hrăm là chủ đề là sống thỏa lòng. Tơlơi một lớn đối với lĕ ta čih lĕ ta sống thỏa lòng là gì? Tơdang. Dah ta čih. Amăng anai yơh ƀing ta hiăp nao tơlơi hơdip hrăp pran jua kiăng laĭ hơget. Tơdang. Ƀing ta đŏk jơlan 11 rơđah đong biă mă. Đŏk jơlan 11. Kâo kiăng laĭ hlâo pơ anai amăng tơlơi ta hiăp nao boh hiăp phŭn ñu anŭn. Ñu laĭ nao tui anai. Klâo mơta. Ñu laĭ. Kâo hiăp Yuan hă. Ñu laĭ tự túc. Sa anŭn. Dua ñu laĭ hài lòng, hrup ƀing ta laĭ hrăp pran jua anŭn. Klâo. Độc lập. Tơdang. Amăng klâo tơ anŭn. Anŭn yơh amăng anai kiăng laĭ hiư̆m pă lĕ. Ta hiăp nao ơi Pôl mơ̆, ta kiăng thâo hluh kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Ơi Pôl hiư̆m pă, dah ta hiăp nao tơlơi tự túc kiăng laĭ hơget wơ̆t. Wơ̆t dah amăng sang Ơi Adai Philip ƀu djru tơmơ̆n. Hă? Amăng anai ñu čih tơlơi bơngơ̆t djru nao ñu. Wơ̆t dah sang Ơi Adai Philip ƀu djru tơmơ̆n. Wơ̆t dah hă. Dah arăng ƀu djru tơmơ̆n. Ñu hiư̆m pă. Tự túc tui tơlơi ñu, tơlơi ñu mă bruă pô ñu kiăng hmâo amăng ñu hmâo anŭn. Tui anŭn. Pơhrăp amăng ñu anŭn. Tui anŭn. Độc lập anai hiư̆m pă lĕ. Wơ̆t amăng tơlơi, ta jak hiăp tơlơi sang Ơi Adai độc lập anai. Pô anai độc lập anai dih. Kiăng laĭ hiư̆m pă. Amăng abih bang tơlơi pơkŏn anŭn ƀu thâo tơlơi chi phối tơlơi hơdip ƀing ta. Dŏ pơhrăp đôč. Tui anŭn. Anŭn yơh amăng anai ñu laĭ hrăp pran jua. Tui anŭn. Anai hrăp pran jua, ten hlen kiăng laĭ pơthâo kơ rĭm čô ƀing ta hiư̆m pă. Ƀing ta lăng amăng jơlan phŭn ƀing ta rơđah đong. Kâo đŏk glaĭ ƀing ta tui anai. Yua kơ kâo hmâo hrăm laih hơdip hrăp pran jua hăng hơget mơnơ̆ng kâo hmâo. Rơđah đong. Ñu laĭ hiư̆m pă? Hơdip hrăp pran jua hăng hơget mơnơ̆ng kâo hmâo. Ơi Pôl laĭ. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta rơkơi mơ̆n. Hơget ƀing ta hmâo ră anai, tơm brơi mơdih, ta pơhrăp bĕ. Hrăp pran jua bĕ. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi kiăng laĭ kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta tơlơi hơdip hrăp pran jua kiăng laĭ, kiăng laĭ abih bang mơnơ̆ng ƀing ta, ta hrăp pran jua amăng ñu anŭn hiư̆m pă. Tơlơi anŭn. Anŭn yơh kâo hăng rĭm čô ƀing ta kơsem glaĭ tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Rĭm hrơi tơlơi ƀing ta hơdip hmâo mơnuih tơlơi. Blan anai, blan tơlơi hrup pô lăng laĭ tơlơi pĕ boh tơroh ƀing ta ih. Tui anŭn wơ̆t yŏ adai ƀing ta. Lu mơnuih laĭ tui anai. Kâo thâo hrup tui anai lĕ. Tơdah ñu đĭ nua hrup tui anai lĕ. Kâo ƀu jom ôh kơphê kâo. Ƀu grŏm ôh. Ñu lăng nao amăng tơlơi pơga ñu anai dih lĕ. Ră thŭn anai lĕ. Ƀu hmâo boh hrup thŭn hlâo. Sa čô laĭ tơlơi anŭn. Anŭn yơh kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tơdah ta hmâo amăng sang anŏ ƀing ta hrup tui anai. Ƀing ta tah tai, ƀing ta jŏk bruă kơ Ơi Adai bĕ. Dah ƀing ta pơhrăm boh hiăp Ơi Adai ñu laĭ, hơdip hrăp pran jua lĕ. Hơget wơ̆t hiư̆m pă amăng tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ta hrăp anŏ ƀing ta hmâo anŭn. Ak amăng ñu anŭn kơnh ta hrăm glaĭ hiư̆m pă amăng tơlơi pơhrăp anŭn ten hlen hlen hơdơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi amăng hră Ơi Adai čih rơđah đong. Tui anŭn, mrô dua ƀing ta nao hrăm. Tơña amăng kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Hơdip tơlơi hrăp pran jua dưi hmâo tơlơi hơget? Tui anŭn, tơlơi sống thỏa lòng để được cái gì? Anŭn yơh tơlơi amăng anai ñu čih brơi kâo jơlan 10. Ƀing ta đŏk. Jơlan 10 ñu laĭ anai. Ră anai kâo mơak biă mă amăng Khua Yang. Rơđah đong. Amăng anai hmâo tơlơi mơak. Djơ̆ ñơn bĕ. Tơdah ƀing ta tơlơi, ta hơdip tơlơi anŭn, hrăp pran jua ƀing ta. Ƀing ta hmâo amăng tơlơi hmâo tŭ, drŏng tŭ, tơlơi kơƀah tŭ. Hră Ơi Adai čih tơlơi amăng anai, Pôl laĭ, ƀu djơ̆ ñu kơƀah ôh, ñu laĭ tui anŭn. Ƀu djơ̆ ñu čang laĭ kơƀah ôh, kiăng laĭ tui anŭn. Kâo đŏk ƀing ta anai. Kâo đŏk jơlan 11 tui anai. Kâo jơlan 12, jơlan 11. Kâo laĭ tui anŭn, ƀu djơ̆ yua kơ kâo kơƀah ôh. Ñu laĭ tui anŭn. Kơ ñu ta đŏk jơlan 12 dơ̆ng ñu laĭ, pơ anai ñu laĭ hiư̆m pă. Kâo thâo hiư̆m jing tơlơi kơƀah, hiư̆m jing tơlơi rơbeh blai. Amăng djŏp anih tơlơi truh kơ kâo. Ta đŏk tui anŭn yơh. Trơi ƀôdah rơpa, rơbeh ƀôdah kơƀah. Lu amăng anŭn. Ơi Pôl čih tơlơi ñu anŭn. Kâo kiăng laĭ rĭm čô ƀing ta tui anai. Amăng anai ơi Pôl hmâo tơlơi ñu rơpa. Ñu čih ñu rơpa, trơi hmâo. Amăng anai tơlơi hmâo tơlơi trơi. Abih bang amăng anai ñu hơget kiăng laĭ hiư̆m pă. Amăng tơlơi hơdip ñu hiư̆m pă. Wơ̆t dah hmâo tơlơi truh amăng anai čih tơlơi truh kơ ñu mơ̆n. Samơ̆ ñu dŏ hiư̆m pă. Dŏ hơdip hrăp pran jua đôč. Amăng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă, amăng ñu hơdip hrăp pran jua anŭn. Hmâo glaĭ amăng tơlơi hơdip hmâo. Amăng tơlơi hơdip ñu anŭn. Hmâo tơlơi hơget, hmâo tơlơi mơak amăng ñu. Tui anŭn. Hlơi mă hơdip lĕ, ƀu hrăp ôh amăng tơlơi ñu hmâo. Ƀu hrăp pran jua ôh, ƀu hrăp ôh anŭn. Tơlơi hơdip ñu ƀu mơak ôh. Tui anŭn. Hlơi mă hơdip hrăp lĕ amăng tơlơi hơdip ñu mơak biă mă yơh. Tui anŭn. Mơak mơai amăng tơlơi hơdip ñu. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi boh hră Ơi Adai, tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Kiăng hmâo amăng tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Kâo ƀuh tơlơi lu mơnuih tơlơi pơhrăp mơak mơai biă mă ñu hiăp. Mơak mơai biă mă. Anŭn yơh tơlơi ta ngă hiư̆m pă dơ̆ng ta čang hơdip tơlơi hrăp pran jua. Biă anai ta či hrăm tơlơi anŭn. Samơ̆ sa boh sang anŏ, ƀing đaŏ ƀing ta hăng ƀing ƀu đaŏ. Anŭn yơh tơlơi ƀing ƀu đaŏ lĕ lăng sang anŏ tơlơi ƀing đaŏ ƀing ta. Ñu tơlơi hrup kơ ñu ƀuh tơlơi mă bruă gleh glan đơi amăng tơlơi hơdip ñu. Lu mơguah tơlơi truh yang tơlơi hrơi lĕ anŭn. Ngă nanao hrup kơ rĭm hrơi anŭn ƀu thâo pơdơi ôh. Hrup rơnŭk tơlơi, hrup đưm tơhap ta đưm ngă nanao ñu hluh duy trì nanao tơlơi ñu anŭn. Yua kơ tơlơi gah tơlơi ƀing ƀu đaŏ ñu mă bruă lĕ djơ̆ mông djơ̆ hrơi ñu, ñu huai tơhĕ klăm ƀơyăm mơ̆t mơ̆t ôh. Tui anŭn. Anŭn ñu lăng glaĭ pô anŭn. Hiư̆m pă bĕ ñu lĕ ƀing tơlơi đaŏ, Ơi Adai anŭn ñu tơriăng tơriăng jăk, tơriăng gao đơi. Anŭn. Đơđa tơlơi amăng tơlơi hrơi kơkuh pơpŭ anŭn dŏ ƀuh ñu tơlơi nao jĕk bruă đôč. Hô, sa čô tơlơi ƀing ƀu đaŏ, nhận xét tơlơi ƀing đaŏ. Tui anŭn. Anŭn ñu ƀuh tơlơi anŭn. Amăng tơlơi ñu lĕ ƀing ƀu đaŏ anŭn ai ñu bơngơ̆t amăng pran jua ñu mơak hiư̆m pă tui anŭn ñu laĭ nao tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀuh gah kơ tơlơi ƀing đaŏ anŭn. Ta ƀu thâo tơlơi ñu hiư̆m pă. Tui anŭn. Tơdah kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hơdip amăng rĭm hrơi. Ƀing ta ƀuh anŏ hơget ƀing ta hmâo amăng sang ƀing ta. Glai tơnah ƀing ta djŏp ta, ƀing ta pla anŭn. Ƀing ta tơña bla, ta mơak mơ̆ amăng anŭn. Kâo kiăng biă mă amăng rĭm čô ƀing ta hmâo mơak, amăng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Ta hmâo tơlơi hơdip pơhrăp pran jua mơ̆, ƀing ta hmâo tơlơi mơak. Tơdah ƀing ta ƀu pơhrăp ôh amăng jua, hiư̆m ƀing ta hmâo tơlơi mơak lĕ. Tui anŭn. Lu tơlơi, amăng tơlơi hơdip ƀing ta ñu tơlơi pơdjơ̆ pơsao lu lin biă mă. Kơnơ̆ng sa tơlơi hiăp đôč, tơduă rĭm čô ƀing ta đôč, ngă ƀing ta ƀu mơak hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Ră anai kâo ƀuh tơlơi wơ̆t sang anŏ kâo pô. Sa tơlơi pơhiăp thơ, sa tơlơi bruă thơ, ngă ƀing ta tơlơi ƀu mơak hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Samơ̆ tơlơi ñu anŭn anăm ngă amăng abih tơlơi hơdip ƀing ta, đuaĭ tui Khua Yang Yêsu anŭn. Rơngiă tơlơi mơak ôh. Mơnit mông amăng anŭn đôč. Ăt kâo hmâo mơnit mông amăng ñu, sĭt amăng anŭn đôč. Anăm ngă tơlơi gơ̆r klăm, gla kơdih, nao tơlơi anŭn. Ƀu pơhrăp anŭn. Ƀu hmâo jơ̆ ñu anŭn. Amăng mrô klâo ƀing ta nao hrăm. Ngă hiư̆m pă kiăng tơlơi hơdip pơhrăp amăng pran jua. Anai kiăng hrăm kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Amăng jơlan 12 truh jơlan 13. Amăng anai ñu laĭ hiư̆m pă ñu laĭ. Kâo đŏk ƀing ta jơlan 12 tui anai. Kâo đŏk klaih čun amăng ƀơi ñu laĭ anai. Kâo hmâo hrăm hơdră jơlan kiăng kơ hơdip. Amăng anai tơlơi Pôl čih nao kơ ñu ñu laĭ. Ñu hmâo hrăm, kiăng laĭ hrăm Yuan laĭ tập. Anŭn yơh ƀing ta đaŏ Ơi Adai, ta gŭng đaŏ ñu. Kâo laĭ ƀiă tơlơi amăng klâo anai. Sống thỏa lòng. Tơlơi bằng cách nào, tui anŭn. Dah hlơi čih anai. Sống thỏa lòng như, làm như thế nào để sống thỏa lòng? Hơ̆k dah djơ̆ anŭn. Dah hmâo tơlơi djuai arăng pơ anai. Tui anŭn mơ̆ng sa ƀing ta pơ anai ñu lĕ tập. Mơ̆ng anai ƀing ta lĕ pơhrăm. Tui anŭn. Djơ̆ mơ̆ ƀing ta gŭm đaŏ Ơi Adai anai mơ̆. Ta hmâo tơlơi hơdip nao hlŏng lar, hmâo tơlơi pơklaih. Ƀing ta pơanăp hĭ wơ̆t. Hră Ơi Adai čih tui anŭn hă. Mơ̆ng anai ñu ƀu čih tui anŭn ôh. Ñu laĭ hiư̆m pă. Mơ̆ng anai ñu čih lĕ hmâo tơlơi pơtăp. Kiăng laĭ lĕ, tơlơi truh amăng kâo, rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi truh, hmâo tơlơi tơdơi, hmâo tơlơi ƀing tơdơi anai ƀu hmâo tơlơi ƀu găn tơlơi anŭn. Arăng sa čô tơlơi sang anŏ hmâo tơlơi wa ñu ră ruai pơ kâo ñu lĕ đưm tơlơi ƀơ̆ng tơlơi sai tơlơi hơlong đôč samơ̆ tơr, kŏn tơr ôh tơlơi tơr dŏng anŭn. Ñu tơlơi hmâo dua lŏng mơ̆ tơnă bĭt. Đơđa bui blang ñu tơnă bĭt mơ̆ tui anŭn. Anŭn ñu găn ƀing tơlơi ñu anŭn. Samơ̆ Ơi Adai dŏ hmâo brơi ñu dŏ hơdip, dŏ hiam tơjăn anai. Ơi ñu pơhrăp ñu hơdip ăk anai. Samơ̆ ñu ră glaĭ tơlơi ñu kiăng kơ ană anih ñu thâo. Tui anŭn. Anŭn yơh hmâo mơnuih tơlơi găn tơlơi tơwa anai. Rơpa mơ̆ng anai čih anai. Hmâo tơlơi tơdơi anai. Hmâo tơlơi rơbeh ƀai anai. Hmâo tơlơi kơƀah anai mơ̆ng anai. Samơ̆ hiư̆m pă, abih bang tơlơi ñu truh amăng sang anŏ kâo rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta tăp. Tui anŭn. Pơhrăm, kiăng laĭ tui anŭn. Amăng ñu. Ƀu djơ̆ ƀing ta gŭm đaŏ yơh. Ñu hmâo tơlơi hrăp mơtam yơh, ta pơtăp ƀơi anŭn yơh, ta hrăp pran jua mơ̆n anŭn. Ta khŏm pơtăp. Pôl laĭ rơđah đŏng. Tui anŭn. Anŭn jơlan 12 ñu čih brơi kâo rĭm čô ƀing ta yơh. Kâo hmâo hrăm hơdră jơlan kiăng kơ hơdip. Ƀu djơ̆ jơlan 12 đôč ôh ñu čih tơlơi pơhrăm anai. Amăng anai ñu čih nơ̆ng, amăng jơlan 11 ăt ñu čih mơ̆n, ñu laĭ, kâo hmâo hrăm laih. Tui anŭn, dua, anŭn yom mă tơlơi boh hră, čih brơi kâo rĭm čô ƀing ta. Amăng anai mơ̆n kiăng laĭ, pơhrăm anai ngă pă ñu laĭ, học hỏi, amăng anai ñu čih brơi kâo rĭm čô ƀing ta, học hỏi, tơlơi học tập bằng kinh nghiệm, kinh nghiệm, tui anŭn. Anŭn yơh amăng rĭm hrơi ƀing ta mưn găn tơlơi ñu, ƀing ta khŏm tăp hơdip hrŏm ñu ngă tui anŭn. Anŭn tơlơi amăng rĭm hrơi ƀing ta khŏm tăp. Tơdah hlơi ƀu pơhrăp pran jua ôh, ta khŏm pơhrăm amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ta anŭn. Mrô dua mơ̆n čih, ñu laĭ tui anai. Jơlan 13 ñu laĭ. Kơđŏk ƀing ta tui anai. Kâo dưi ngă abih bang yua kơ mơ̆ng pô pha brơi tơlơi dưi kơtang kơ kâo. Amăng anai tơlơi, amăng tơlơi kơƀah, tơlơi rơbeh, rơbai anai, amăng tơlơi rơpa anai. Ñu laĭ hiư̆m pă? Ñu laĭ Khua Yang anŭn pha dưi, tơlơi pha brơi tơlơi dưi kơtang amăng ñu. Amăng anai yua mơ̆ng pô pha brơi tơlơi dưi kơtang amăng kâo. Anŭn yơh ñu dưi ngă abih bang hơdip amăng abih bang tơlơi hmâo truh anŭn. Kâo rĭm čô ƀing ta, dah tơlơi Khua Yang pha brơi kơtang, ta kiăng laĭ hơget tơlơi anŭn. Wơ̆t jơlan 10 ñu laĭ ră anai mơak amăng Khua Yang. Jơlan 10 ñu laĭ kâo mơak biă mă amăng Khua Yang. Tui anŭn yơh tơlơi amăng anai ñu čih dơ̆ng ñu laĭ yua mơ̆ng pô pha brơi. Kiăng laĭ pô anŭn kiăng laĭ Ơi Adai ƀing ta, Khua Yang ƀing ta. Tui anŭn. Ta thâo krăn tơlơi anŭn. Hmâo mơ̆ amăng rĭm čô ƀing ta, ta hơdip rĭm hrơi, ta đaŏ Ơi Adai mơ̆n. Mĭn dah tơlơi Khua Yang ƀu dưi gah bruă anai. Hmâo mơ̆n. Pô laĭ abih bang ñu dưi ngă anŭn. Mơ̆ng tơlơi pô pha brơi, tơlơi dưi kơtang kơ ñu. Ñu dŏ hơdip. Tui anŭn. Anŭn yơh, kiăng laĭ anai tơlơi Khua Yang hiư̆m pă. Ñu yơh tơlơi hrup kơ tơlơi pô thâo abih bang. Ƀu djơ̆ hrup ôh, ñu pô čơ anŭn. Ñu pô thâo tơlơi abih bang. Ñu tơlơi dăp dă, ñu dưm dă amăng tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ƀu djơ̆ ƀing ta lu mơnuih laĭ anŭn, gŭng hơdip amăng pran jua ñu. Ƀuh tơlơi hơget amăng sang anŏ truh blip blap tơlơi hơget amăng anŭn ñu laĭ. Ñu djơ̆ kơtŏ ñu leng lang, ñu bliu tai, ñu ƀuah. Tơlơi ñu hiăp djŏk brŏk lu mơta tơlơi. Tui anŭn. Amăng anŭn ñu ƀu thâo hă, tơlơi truh ñu hrup kơ arăng laĭ, tơlơi truh ƀu hmâo ai, hrup tơlơi ană Jrai ƀing ta laĭ, ƀu hmâo ai, truh kơ kâo hrơi anai ƀu hmâo ai anŭn. Tơlơi hơdip kâo, kâo ƀu pơmĭn gia tơlơi truh lĕ blip blap kơ kâo. Yua kơ lĕ. Ta thâo lĕ sa čô pô tơlơi Ơi Adai ƀing ta, Khua Yang ƀing ta, ñu dăp dă abih bang, ñu thâo abih bang tơlơi truh, ñu hmâo tơlơi hơget, tơlơi kơñăm amăng kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ta kơnơ̆ng hơdip tơlơi hrăp pran jua ƀing ta amăng ñu. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi ƀing ta tơlơi rĭm hrơi ƀing ta mơ̆n găn hmâo lĕ. Lĕ, tơlơi truh kơ ta tơlơi tŏ tơnŏ anai blip blap anai djŏp mơta tơlơi. Ta mĭn ñu anŭn hrup tơlơi ƀu hmâo Ơi Adai git gai tơlơi wai lăng ƀuh ƀing ta. Samơ̆ tơlơi hmâo tơlơi kơñăm sosel amăng tơlơi ñu anŭn. Anŭn yơh ƀing ta thâo jĕ ñu anŭn, ƀing ta hơdip tơlơi hrăp pran jua amăng Ơi Adai ƀing ta. Lu mơnuih ră anai. ƀing ƀu đaŏ ñu laĭ nao, wơ̆t ƀing đaŏ, laĭ tơlơi pơhrăp anŭn ñu mpă ñu laĭ. Ñu laĭ ƀu hmâo đai, čang laĭ ƀu hmâo hơget ôh, tơl anai dih, ƀu thâo luč ôh. Ñu hiư̆m pă dơ̆ng, kơđai glaĭ tơlơi pơhrăp, ñu ƀu pơhrăp ôh, hưp ham djŏp mơta tơlơi. Lu mơnuih tơlơi hmâo ră glaĭ tơlơi anŭn. Yua hơget? Yua kơ ñu ƀuh amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi ñu. Tơlơi mă bruă su prăk kăk tui anŭn dih. Hră Ơi Adai čih mơ̆n tơlơi lu prăk kăk jing kăk ñu jing tơlơi akha amăng tơlơi răm rai tơlơi ak anŭn hră Ơi Adai čih. Ngă brơi ƀing ta lu tơlơi. Anŭn yơh ñu ƀuh tơlơi anŭn ngă brơi hiư̆m pă. Lu mơnuih ră anai tuh yuh amăng tơlơi ñu. Tui anŭn. Yơh, amăng tơlơi hơdip ñu kiăng laĭ hmâo mơ̆n ană arăng ƀu pơhrăp ôh. Amăng tơlơi hmâo. Hmâo mơ̆n arăng tơlơi pơhrăp anŭn. Tui anŭn. Kâo kiăng mă amăng tơlơi hơdip kâo rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta kơsem glaĭ. Rĭm hrơi ƀing ta. Ta jing ƀing tha, ta thâo tơlơi ñu anŭn. Ta hrăp hiư̆m pă, hră Ơi Adai čih. Samơ̆ ƀing ta kơsem ĕp ƀing čơđai. Ƀing čơđai. Ñu ka trơi ôh amăng ñu, hiư̆m pă, ñu dŏ mơhao, mơhao anai dih. Wơ̆t ñu hmâo trơi laih, ñu dŏ tơlơi mă ngui ngơr ĕč. Wơ̆t lu ƀañ, wơ̆t lu dŏ dŏ tơlơi ñu ngui ngơr. Ƀing čơđai. Ƀing ta tơlơi, ƀing tơlơi jing amĭ jing ama, ƀing thâo krăn tơlơi ƀing đaŏ Ơi Adai, ƀing ta thâo anŏ hơget ƀing ta kiăng, anŏ hơget ƀing ta tơlơi ƀu, tơlơi không nhất thiết anŭn. Yua lĕ nhu cầu cần thiết anŭn, nhu cầu cần anŭn, ñu tơlơi thâo pơkah mơ̆n plơi anŭn, tui anŭn. Ƀing ta kiăng tơlơi Čang hmâo tơlơi ñu, čang hơdip tơlơi ñu lĕ, anŭn bra. Tơlơi ƀing ta hưp ham, ƀing ta mah ñu anŭn lĕ, ñu bra. Tui anŭn. Anŭn yơh, anai ƀing ta ƀu thâo pơklă tơlơi hơget ƀing ta kiăng sĭt anŭn lĕ. Tơlơi hơget ƀing ta tơlơi hiăr đôč đač tui anŭn. Anŭn yơh, lu wơ̆t ƀing ta hiăr đôč đač anŭn ƀing ta tuh yuh amăng tơlơi ñu anŭn. Ƀing ta thâo krăn amăng tơlơi hơdip ƀing ta tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta mă tơlơi thâo Ơi Adai, pha tơlơi pran kơtang ƀing ta, tơlơi dưi kơtang ƀing ta, ta dŏ hơdip amăng rĭm hrơi. Tui anŭn. Tơdah ƀing ta tơlơi, kơnơ̆ng tơlơi, ôh, ta pioh lĕ Ơi Adai hrup gah rơngiao amăng tơlơi hơdip ƀing ta lĕ. Ƀing ta hơdip rĭm hrơi lĕ, ñu tơlơi ƀu pơhrăp ôh. Yua ƀing ta laĭ lĕ Ơi Adai ƀu dưi kơ anai kơ dih, ƀu pơhrăp ôh. Tơdah ta thâo Ơi Adai lĕ dưi amăng abih bang tơlơi lĕ, prăk rơmet thâo abih bang lĕ, ƀing ta hơdip pơhrăp hnoi biă mă, ak hnoi biă mă. Tui anŭn. Anai yơh tơlơi ƀing ta hrăm tơlơi mơguah anai. Hmâo klâo mơta hơdip pơhrăp, hơdip hrăp pran jua. Anŭn yơh hơdip hrăp pran jua anai lĕ. Kiăng laĭ brơi kơ tơlơi hơget anai, kiăng laĭ hơget mơnơ̆ng ƀing ta hmâo anai, abih bang anai, ƀing ta pơhrăp amăng tơlơi anŭn. Anŭn tơlơi hơdip hrăp pran jua. Kiăng laĭ những gì mình có, thỏa lòng sống, thỏa lòng những gì mình có. Hră Yuan laĭ tui anŭn. Hơget ƀing ta, ta hrăp amăng ñu anŭn mơ̆, mơak amăng ñu anŭn mơ̆, wơ̆t ƀing ta mă bruă gleh glan ta mơak amăng ñu anŭn. Tui anŭn. Amăng mơnuih dua dơ̆ng, amăng anai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi. Hơdip hrăp pran jua. Kiăng laĭ hmâo tơlơi hơget, hmâo tơlơi hơget. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi hmâo tơlơi mơak amăng pran jua. Ƀing ta tơlơi hiăp biă tơlơi mơak lĕ. Lu mơnuih pơhiăp tui anai. Yuan lĕ chiều chuộng. Ƀing ta pơhiăp tơlơi hiăp hiam pô anŭn lĕ, ta hiăp mơak pô ñu lĕ, ñu mơak pran jua. Tui anŭn. Tơdah tơlơi hơget mă truh ƀing ta lĕ, tơlơi hiam truh, ñu mơak pran jua, hrăp pran jua. Tui anŭn. Tơdah tơlơi hơget ƀu truh, ƀu mơak, ƀu hrăp ôh. Tui anŭn. Đơđa tui anŭn. Anŭn yơh kâo kiăng mơ̆ng anai lĕ, ƀing ta tơlơi, wơ̆t tơlơi hơget truh, ƀing ta mơak abih bang. Tui anŭn. Amăng anai dơ̆ng, klâo dơ̆ng ñu laĭ. Hơdip hrăp pran jua, hiư̆m pă. Amăng anai yơh ƀing ta thâo tơlơi khŏm pơtŏp. Tui anŭn. Pơtŏp hiư̆m kiăng laĭ amăng tơlơi pơtŏp anai. Kiăng laĭ học hỏi kinh nghiệm anŭn. Kiăng laĭ ƀing ta găn rĭm hrơi tơlơi truh anŭn. Ƀing ta khŏm hrăm amăng tơlơi anŭn. Tui anŭn. Amăng anai dơ̆ng, dŏ sa tơlơi dơ̆ng. Amăng anai ñu laĭ Khua Yang yơh amăng anai, pô pha brơi drơi kơtang anai. Kiăng laĭ kơnang Khua Yang amăng anai. Yua kơ ƀing ta kơnang ƀơi ñu mă, ƀing ta mă hơdip pơhrăp pran jua. Tơdah ƀing ta ƀu kơnang hiư̆m pă. Kiăng laĭ ƀu thâo pô mơ̆ng Ơi Adai, pô thâo abih bang, dăp dă abih bang, pô pha brơi pran kơtang ƀing ta lĕ. Ƀing ta ƀu thâo ngă pơhrăp ôh. Ta khŏm thâo ñu, pô anŭn mă, mă pơhrăp. Tui anŭn. Sa čô čơđai hơdip. Ñu tơlơi dueh tơlơi jên kơ amĭ ama ñu. Ñu dueh tơlơi kơnơ̆ng tơlơi 20 đôč, rĭm hrơi ñu čang hmâo. Amăng rĭm hrơi ama ñu pha tơlơi kơnơ̆ng 10.000 đôč. Tui anŭn yơh, amăng tơlơi ñu dueh lĕ, ñu dueh mrô sa lĕ, ƀañ ñu tơlơi 10.000 laih. Nŏ tơ̆ng blơi lĕ 10.000. Anŭn yơh rơkâo ama ñu lĕ anai, khŏm hmâo 20 amăng sa hrơi. Tui anŭn. Anŭn truh sa hrơi tơlơi anai, ama ñu tơña. Ñu laĭ ih tơlơi, ih jak blơi ƀañ lu jak ñu laĭ anai, nao hrăm laĭ anai, 10.000 đu, dah ta tơlơi ƀơ̆ng ƀơi jơlan. Yua hơget ih thim 10.000? Tơña. Tui anŭn. Yua hơget anŭn? Ñu mĭn dah ñu ană ñu ƀu pơhrăp ôh amăng tơlơi ñu, tơlơi rơkâo ama ñu, tơlơi ama ñu 20, ñu brơi 10.000. Ană ñu ƀu pơhrăp amăng anŭn ôh. Ñu mĭn anŭn yua ană ñu dueh nanao tơlơi ñu anŭn. Dueh ngă hơget ƀu thâo laĭ, thâo ama ôh. Tui anŭn. Tơl ama ñu ña bla. Ih mơak kâo brơi 10.000, ih dueh 20. Amăng anŭn lĕ, ama brơi ñu ƀă kâo dŏ tơlơi hơdip thâo đôč. Tơlơi pơmĭn kâo 10.000 kâo blơi ƀañ kâo nao hrăm, dŏ 10.000 kâo pơkŏng. Čơdơ̆ng. Wơ̆t dah ih brơi kâo 10.000 đôč, samơ̆ kâo dŏ pơkŏng dŏ thâo đôč. Kâo hrŏ glaĭ 5.000, 5.000 kâo pioh glaĭ, kâo pơkŏng. Anŭn yơh tơlơi sa čô čơđai. Ama ñu tơña. Su hơget ñu pơkŏng ngă hơget? Ta hơdip hmâo dua gah. Sa gah gah asar, sa gah gah mơyang. Ôh, ñu laĭ ama ñu. Thâo hluh biă mă, ama ñu ƀlĕ ia ta. Yua hơget? Ñu laĭ gah mơyang hơget wơ̆t? Ñu laĭ ñu pơyơr kơ Ơi Adai. Prăk anŭn. Pơkŏm pioh mơ̆n, tơlơi ñu dŏ glaĭ ngă bruă dơ̆ng. Tui anŭn. Ơ, tơlơi ama ñu mơak mơai biă mă. Mă anŭn yơh, ama ñu hmâo mă brơi ñu 20. Tui ñu, ñu ngă tơlơi hơdip mơak mơai biă mă. Nao biă amăng sang anŏ, laĭ pơthâo ama ñu soh sel. Anŭn ta ƀuh sa čô čơđai. Ta hiư̆m pă. Ƀing ta hơdip hrăp pran jua. Lu wơ̆t ƀing ta pơmĭn. Gah mơyang ƀing ta. Anai sa gah kơ anŭn đôč. Ơ? Kơ ta mĭn tơlơi gah asar đeh ƀing ta, sa gah kơ anŭn đôč. Samơ̆ ƀing ta mĭn sa gah, sa gah. Amăng anŭn ta pơhrăp hơget ta hmâo amăng rĭm čô ƀing ta. Dua gah. Lu mơnuih laĭ: Ơi Adai brơi kâo anai. Amăng pran jua tơlơi hơdip kâo ruă tơnuă anai. Ơ, Ơi Adai kruh brơi sang anŏ tơlơi anai. Lu lin tơlơi jŏk brŭk. Kâo kiăng mơ̆ng anai ƀing ta hrăm hơbĭt pơhrăp. Wơ̆t kâo pô. Lu wơ̆t đưm tơlơi kâo jak ră nanao. Hrăm boh hiăp Ơi Adai lu tŭ mơ̆n. Ƀing ta ƀu ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Ƀu hmâo tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Hrup kơ ƀu tơlơi pơklă sĭt amăng pran jua ƀing ta hmâo djơ̆ anŭn ôh. Tơdah ƀing ta ƀu ngă tui. Tui anŭn. Tơdah ƀing ta hơdip hrăp pran jua. Ơ, hră Ơi Adai laĭ hơdip hrăp pran jua hiư̆m pă. Ơ, mơnơ̆ng ƀing ta hmâo. Ơ, hơdip hrăp ngă hiư̆m pă. Ơ, hmâo tơlơi mơak. Ơ, ta čang pơklă glaĭ ƀing ta mơak ƀu. Ta thâo hiư̆m pă yơh. Tơdah ƀing ta ƀu mơak, ƀing ta hơdip hrăp ƀu. Tơña. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi mơ̆ng mĕt kâo hăng rĭm čô ƀing ta, ta đŏk boh hiăp Ơi Adai, ta ngă tui, ñu hmâo djơ̆ anŭn. Tơdah ƀing ta ngă tui, ƀu hmâo mơak ôh. Anŭn yơh kiăng sem glaĭ tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta, amăng rĭm hrơi. Kiăng ƀing ta nanao tơlơi hơdip hrăp pran jua amăng rĭm hrơi. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, tui yua bah jơlah ding kơna Ơi Adai hmâo pha boh hiăp kơ rĭm čô ƀing ta, anŭn jing akŏ ñu hơdip hrăp pran jua. Mrô sa, hơdip hrăp pran jua kiăng laĭ hơget? Mrô dua, hơdip hrăp pran jua dưi hmâo tơlơi hơget? Mrô klâo, ngă hiư̆m pă kiăng hơdip hrăp pran jua? Anai jing boh hiăp ƀing ta hmâo hrăm laih ƀơi mơguah anai. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt, ƀing ta hmư̆ laih boh hiăp Ơi Adai, kiăng boh hiăp Ơi Adai mơ̆n tui kơđŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt, kâo kơ tha sang yang ơi Ưn pioh mơ̆ng iâu laĭ. ta sa ai. Kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hmâo wai lăng laih kơ wơ̆t rĭm čô gơmơi tơlơi hơdip rĭm hrơi, đa găn tơlơi gleh, găn tơnap tap, đa bưp tơlơi mơak. Gơmơi thâo krăn Ih hmâo dŏ hrŏm, hmâo djru gơmơi nao, bơni Ih Khua Yang. Guah anai ƀing gơmơi hơ̆k mơak, sa pran jua kơkuh pơpŭ, hmâo hmư̆ hrŏm hơbĭt tơlơi pơhiăp Ih, Ih hmâo yua laih ding kơna Ih pha brơi tơlơi pơhiăp đŏk găn, klah čun, pơtô, pơtă, pơhrăm ƀing gơmơi. Sa tơlơi yom biă mă, ơ Khua Yang. Yua ƀing gơmơi tơlơi hơdip pơnah anai, lu tơlơi gleh glan tơnap tap, đa bưp tơlơi mơak. Samơ̆ pran jua ană mơnuih gơmơi, tơdah gơmơi bưp tơlơi mơak, ƀing gơmơi hơđơ̆ng tơlơi mĭn ƀing gơmơi, samơ̆ bưp tơlơi tơnap tap, ƀôdah tơlơi kơƀah ƀap, ngă pran jua gơmơi ƀu mơak ôh, ngă pran jua gơmơi hmâo tơlơi ƀlơ̆ng hiơ̆k, ngơ̆t pơngan, tơlơi mĭn gơmơi ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh Khua Yang. Tơlơi pơhiăp anai mơ̆n Ih pơthâo gơmơi, Ih kiăng gơmơi hơdip pran jua hăng pran jua hrăp, ơ Khua Yang. Ih hmâo djru laih ding kơna Ih pơblang hiư̆m pă pran jua hrăp. Anai yơh, Ih hmâo djru gơmơi ƀuh rơđah, tơdah gơmơi hmâo mơnơ̆ng hiư̆m pă Ih pha brơi gơmơi. Kiăng gơmơi dŏ hrăp pran jua gơmơi, ƀu hmâo tơlơi pơmĭn kiăng kơ lu hloh ƀôdah lĕ kiăng kơ hmâo tơlơi hrăp hloh dơ̆ng. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi pơhiăp anai, tơlơi hơdip gơmơi hmâo dŏ pă Ih pha brơi. Ƀiă ƀôdah lu, kiăng gơmơi dŏ hrăp pran jua gơmơi, dŏ hơđơ̆ng nanao tơlơi hơdip gơmơi. Amăng tơlơi hơdip gơmơi, thâo krăn Ih hmâo pha brơi gơmơi, ƀu djơ̆ gơmơi hmâo mă gơmơi kơ pô, kiăng gơmơi nanao, pran jua gơmơi dŏ kơjăp amăng Ih, ơ Khua Yang. Ơ Ama, tơlơi pơhiăp anai mơ̆n, Ih kiăng kơ gơmơi thâo mơ̆n hơdip hrăp pran jua, dưi hmâo hơget, ơ Khua Yang. Tơlơi hơdip pran jua, tơdah gơmơi hmâo hơdip hrăp pran jua gơmơi, pran jua gơmơi hmâo tơlơi mơak, pran jua gơmơi hmâo tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi hơdip gơmơi ƀu hmâo tơlơi ƀlơ̆ng bơngơ̆t rŭng răng dơ̆ng tah. Anai yơh sa tơlơi yom biă mă, rơkâo djru gơmơi, kiăng kơ pơñă kơjăp tơlơi pơhiăp anai, kiăng gơmơi hơdip ngă hiư̆m pă nanao čĭ čăm hăng Ih, thâo kơnang kơ Ih, thâo huĭ pŭ kơ Ih, amăng abih bang bruă gơmơi ngă, pơmơak kơ Ih, ơ Khua Yang. Rơnŭk anai tơlơi soh lu čê, tơdrong soh đĭ tui, ơ Khua Yang. Tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi lu ƀlơ̆ng hiơ̆k, ană mơnuih gơmơi pran jua lăng kơ mơnơ̆ng thâo ƀuh, tơlơi mĭn gơmơi ñu ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh. Ơ Khua Yang, tơlơi pơhiăp anai mơ̆n, ơ Khua Yang, kiăng kơ ƀing gơmơi hơdơr, kiăng gơmơi ñă pioh, kiăng kơ gơmơi ngă tui, kiăng kơ gơmơi lui hơget tơlơi hơdip gơmơi mơ̆ng anai pơ klon, dŏ hmâo tơlơi ƀu hrăp pran jua ôh, kiăng kơ gơmơi ngă hiư̆m pă, kiăng dưi tơlơi, dưi hmâo tơlơi hrăp pran jua, ƀu hmâo jơlan pơkŏn ôh Khua Yang. Tơdah gơmơi kơnang gơmơi pô, kơnang ană mơnuih, sĭt yơh ƀing gơmơi ƀu hmâo tơlơi hrăp pran jua tơlơi hơdip gơmơi, ơ Khua Yang. Kơnơ̆ng kơnang kơ Ih, ơ Khua Yang, Ih pô Khua Yang. Ih pô hmâo tơlơi dưi, Ih hmâo tơlơi mơyang sĭt, Ih hmâo tơlơi hơdip ngă kơjăp tơlơi khăp kơ ană mơnuih gơmơi. Ih či pha kơ brơi hlơi kơnang kơ Ih. Ih či brơi tơlơi hrăp pran jua hlơi dŏ čĭ čăm hăng Ih. Hlơi thâo huĭ pŭ kơ Ih hăng tơlơi sĭt kơnang kơ Ih, ƀu djru tơlơi pơhiăp anai. Kiăng kơ pô anai pơanăp yua tơlơi pơhiăp hơčih rơđah mă, ơ Khua Yang. Yua kơ pô pha brơi tơlơi dưi kơtang kơ kâo, tui hăng ơi Pôl ñu pơthâo, ñu laĭ ñu ngă djŏp mơta bruă yua kơ Ih kơtang pran jua ñu. Anai yơh, tơdah ƀu hmâo Ih sĭt yơh, ƀing gơmơi ƀu hmâo kơtang pran jua gơmơi ôh, laih anŭn tơlơi hơdip gơmơi ƀu hmâo tơlơi hrăp pran jua ôh, ơ Khua Yang. Kơnang kơ Ih pô djru gơmơi nanao rĭm hrơi hơdip tui Yang Bơngăt Hiam Ih gai. Hơdip tui hăng tơlơi khăp Ih, laih anŭn thâo ring ba, dưi ba tơdruă ngă lu bruă hiam, kiăng pơư pơang Ih, ơ Ama. Gơmơi kơnang kơ djru gơmơi, gơmơi ană mơnuih, gơmơi ƀu dưi sa mơta hơget ôh, kơnang tơlơi khăp Ih, tơlơi dưi mơyang Ih, pô djru gơmơi Khua Yang. Anai kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh pơ abih, ƀơi mông anai ƀing ta pơjưh hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Ƀing ta hrŏm hơbĭt tơgŭ dơ̆ng adoh Haleluya. Giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta iâu laĭ pơjưh. Giŏng anŭn dơ̆ng ƀing ta dŏ glaĭ hmư̆ tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi pơyơr bơni hơơč Ih, Ơi Adai, tơlơi bơni hơơč. Yua kơ Ih hmâo khăp pap kơ rĭm čô gơmơi. Hmâo dŏ hrŏm amăng anŏ anih gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih mông anai. Tơdang mơmŭt truh mông jưh anai Ama. Hmâo tơlơi hơđơ̆ng, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Ăt hmâo asăp Ih pơtă tăn kơ rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi hơdip Ama, tui hăng boh hiăp Ih pơđar kơ rĭm čô gơmơi. Hơdip hrăp pran jua. Rơkâo Ih Ama, čông tat ƀing ană bă Ih, amăng lăm pran jua tơlơi pơmĭn ñu, ñă pioh tơlơi boh hiăp anai rĭm hrơi. Tơl ñu ngă pran jua mơak mơai, ơ Ama. Rơkâo Ama, tŭm yun hiam kơ mơ̆ng ding kơna Ih, tơdang yang ƀing ană bă mơ̆ng anai. Čang nanao mơ̆n găn tơlơi khăp pap prŏng prin Ih, hơdip mơak hrăp amăng Ih. Gơmơi bơni, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r glaĭ, hmư̆ tơlơi pơtă. Rơkâo kơ tha sang yang Ơi Ưn pơtă kơ bruă sang Ơi Adai.